La lune flottait dans un ciel lourd, éclairant d'une lueur pâle la clairière des échos, un endroit secret où jamais les hommes ne venaient. Les animaux de toute la terre s'étaient donné rendez-vous. Au centre de la clairière, le hibou grand plume, le plus ancien de tous, leva ses ailes. Depuis trop longtemps, les hommes nous pourchassent, nous mangent, nous enferment. Ils prennent nos forêts, nos rivières et nos airs. Cette nuit, nous décidons de notre destin. Alors nous combattrons. Le plan de bataille se forma rapidement. La nuit entière fut un bourdonnement d'activité. Des bruits de bois cassés, de pierres taillées. Même les grenouilles gardèrent le silence, comme si elles savaient que l'aube apporterait un moment historique. Lorsque le premier rayon du soleil toucha la cime des arbres, un grondement monta de la forêt. C'était un son étrange, un mélange de pas lourds, de battements d'ailes et de rugissements lointains. Puis, ils apparurent. Une marée d'animaux avançant comme un seul corps. Les hommes, encore à moitié endormis, virent soudain leur jardin envahi par des hérissons piquants, leur toit survolé par des nuées d'oiseaux. Les premiers cris retentirent. Les hommes saisirent ce qu'ils pouvaient. Bâtons, filets, fourches, torches. Très vite, la bataille éclata. Les tigres bondissaient sur les boucliers, les brisant sous leurs griffes. Les éléphants, eux, chargeaient, renversant les charrettes et brisant les murs fragiles. Du côté des hommes, la résistance était féroce. Des pierres volaient dans l'air, des torches s'abattaient sur les bêtes, des filets se refermaient sur les plus petits, et la poussière montait si haut qu'on ne distinguait plus les alliés des ennemis. Au milieu de ce chaos, un enfant tomba, renversé par la course d'un sanglier. Un loup massif s'approcha, mais quand il croisa les yeux humides et apeurés de l'enfant, quelque chose changea. Le loup recula, leva la tête et hurla. Les oiseaux cessèrent de plonger, les éléphants stoppèrent leur charge, les hommes baissèrent leurs armes. Grand Plume, couvert de poussière, vola jusqu'au centre de la place. Sa voix, malgré le tumulte, portait loin. Nous n'avons pas commencé cette guerre pour détruire, mais pour être libres. Nous voulons la paix, mais une paix égale. Le chef des hommes, haletant, couvert de griffures, s'avança. Il regarda l'enfant derrière le loup, puis leva les mains. Alors faisons la paix. Ce jour-là, un pacte fut signé. Les hommes jurèrent de ne plus chasser pour le plaisir, de protéger les forêts et de partager les terres. Les animaux, en retour, promirent de ne pas attaquer ceux qui respecteraient la nature. La pluie tomba, douce et lente, effaçant les traces de sang et de poussière. Les hommes et les bêtes se séparèrent, chacun gardant en mémoire cette journée où la terre avait failli basculer, mais où elle avait choisi l'équilibre. Et depuis, dans les nuits de pleine lune, si vous écoutez bien, vous pouvez entendre au loin le cri du loup, non plus comme un appel à la guerre, mais comme un chant de liberté.